Halo teman-teman, di video kali ini saya akan membahas cara mengobati ayam ngorok. Di video saya yang lalu saya juga pernah membahasnya. Dan di video kali ini saya akan membahasnya kembali, tetapi dengan cara yang berbeda. Di video yang lalu saya mengobati menggunakan rendaman dari bawang putih. Dan di video kali ini saya akan mengobatinya menggunakan serbuk dari tetraklor. Beternak merupakan suatu kegiatan yang banyak mendatangkan manfaat dan keuntungan bagi banyak orang. Kegiatan ini banyak dilakukan oleh semua kalangan masyarakat, baik di perdesaan maupun di perkotaan. Salah satunya adalah beternak ayam. Ayam tergolong hewan yang dapat beradaptasi baik dengan lingkungan barunya. Tetapi ayam yang kelihatannya sehat dapat sewaktu-waktu terserang penyakit. Salah satunya adalah penyakit ngorok. Ngorok adalah jenis penyakit yang menyerang sistem saluran pernapasan pada ayam dan bersifat kronis. Mengapa bisa disebut kronis? Karena penyakit ini berlangsung secara terus-menerus dalam waktu yang panjang, sehingga sulit disembuhkan. Ketika pernapasan menjadi terusik, ayam akan mudah bersin, sendinya menjadi bengkak, bahkan dapat menyebabkan kematian. Gejala lain yang ditimbulkan penyakit ini yakni keluar lendir dari hidung dan terdengar suara ngorok, mata bengkak dan berair, serta penurunan pada konsumsi pakan. Untuk cara mengobatinya, teman-teman bisa menggunakan salah satunya adalah tetraklor. Teman-teman bisa membeli obat ini di tempat-tempat jual pakan ayam atau tempat jual pakan ternak. Cara pemberiannya cukup gampang. Teman-teman tinggal membuka kapsul tetraklor tersebut yang di dalamnya terdapat serbuk. Nah, serbuk tersebut ditaburkan secara langsung pada tenggorokan ayam. Untuk ayam usia 1-3 bulan, cukup berikan 1 kapsul saja. Karena di sini ayam saya berumur di atas 3 bulan, jadinya saya menggunakan 2 kapsul. Untuk pemberiannya bisa dilakukan pada sore hari setelah ayam makan atau sebelum ayam istirahat. Lakukan cara ini sampai ayam benar-benar sembuh dari ngorok. Setelah ditaburi tetraklor, ayam akan mengeluarkan reaksi seperti bersin-bersin atau batuk-batuk. Biarkan ayam tersebut sampai mengeluarkan banyak lendir yang melekat pada tenggorokannya. Saat ayam bereaksi bersin-bersin atau batuk, pastikan air minum ayam diambil. Karena jika ayam dibiarkan minum, taburan pada tenggorokannya tidak akan bereaksi. Mungkin sampai di sini saja untuk pembahasan kali ini. Jika ada yang salah dalam pembahasan saya, tolong untuk para teman-teman penghobi memberi saya saran dalam membuat video tentang dunia perayaman, agar kedepannya channel ini bisa menjadi lebih baik dan berkembang berkat saran dan dukungan dari sesama penghobi ayam. Saya harap kita akan kembali lagi di kesempatan lain pada channel yang sama dalam membahas seputar hewan ternak, khususnya ayam hobi. Saya mohon maaf untuk kurang lebihnya dalam kata-kata saya. Jika ada yang mau ditanyakan, saya persilahkan untuk komen. Saya akan berusaha untuk menjawabnya satu persatu dengan pengalaman saya pribadi dan juga pelajaran saya dari teman-teman penghobi lain. Terima kasih pada kalian yang telah menonton video ini sampai habis. Jangan lupa tekan tombol subscribe dan nyalakan notifikasinya untuk mendapatkan video-video seru seputar hewan ternak dari channel